La Apache RTR 182 voltios está equipada con calidad y potencia. Siente la comodidad y el desempeño de una moto deportiva diseñada para rendir y trabajar. Cilindraje: 177.4 cc. Motor: 4 tiempos, monocilíndrico, SOC. Torque máximo: 14.1 Nm a 6500 rpm. Potencia máxima: 15.02 HP a 8500 rpm. Relación de compresión: 9.5:1. Sistema de alimentación: carburador. Diámetro por carrera: 62.5 x 57.8 mm. Refrigeración: aire. Combustible: